Бацан министраллан пиротехникан зерашца Гуьмсан, Куьршлан, Хьалха-Мартанан кӀошташкахь авиацин кхо бомба зеназа йина. Дийцарехь, 20 шарахь лаьтта бухахь Ӏиллина и лоьлхуьйтурш. Меттигерчу бахархошна хаиелира уьш. Ростов-гӀалара говзанчаш кхайкхина, территориш дӀацӀанъеш белхаш дӀабаьхьна Нохчийчохь. Нохчийчуьрчу зорбан министран Умаров Джамбулата видеоблогерца Абдурахманов Тумсоца хиллачу дискуссех вистхилла Оьрсийчоьнан журналист Шевченко Максим. Видео кхайкхам бина цо Нохчийчохь хиллачу тӀемах факташ ялош. Танкашца федерал эскарш нохчийн хӀусамашна тӀелеттачу хенахь, гӀаланашна бомбанаш етта йолийча, хӀетахь муфтий хиллачу Кадыров Ахьмада шайн хӀусамаш ларъе аьлла дӀакхайкхийра. Муьлххачу лар тӀехь волчу стага дендер дара иза, цундела ас бехке вер вац цкъа а Кадыров Ахьмад, аьлла Шевченкос. Инстаграмерчу шен аккаунтехь баркалла аьлла латархочо Нурмагомедов Хьабиба Нохчийчоьнан куьйгалхочунна Кадыров Рамзанна, Дагестанерчу Теси-Ахитли эвлахь хӀусамаш яьккхинчарна ахчанца гӀо кхачорна. Дуьххьара дац, аьлла чемпионо, Кадыровс Дагестан гӀо деш. Шина къоман юкъахь вежараллин юкъаметтигаш чӀагӀъярхьама, хӀораммо шайга далучу барамехь мехала гӀуллакхаш лело деза, аьлла латархочо. Леррина зударий дӀасалелош таксиш хир ю Нохчийчохь. Машенийн урхалла дийраш хир бу зударий. Республикехь болх бечу Ӏарбойн инвестицийн шайх Заидан фондо хаам барца, «Мехкарий» аьлла цӀе лелор ю таксихойн фирмано. Дине, ламасташка а диллича, Ӏаламат бӀе гӀийла ду зударшна леррина таксиш хилар. Фондан кредит комитето хӀинцале къобалйина и проект, яздо Инстаграмерчу фондан агӀон тӀехь. Иштта бу Маршо радион боцу хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.